Tin abicako ki gamo lapeny. Lapeny tye mapopol bota kany, ento abigamo ma pigi tego. Peny tye ma dano ocwalo bota kany tye mapol. Lapeny me acel, Lamego Grace openya ni, Pingo an lok ma mega tek kuman? Yes, an lok ma mega tek lamego Grace kacel ki jo mukene niko ducu, pinne an cwinya tye cwer pi jami malit ma Acholi tye ka kato ki iye, pi jami malit ma lutino Acholi tye ka cato ki wan macalo Acholi macalo kaka. Cwinya tye cwer pi jami malit ma tye ka timme i Acholi, en aye weko iwinyo lokka tek kumeno-ni. Ki me aryo, an latin Acholi mucwiny. An pe latin Acholi abyeka. Eh? An pe latin Acholi abyeka calo Ojar Martin Mapenduzigi. Eh? Ma gitye madi ento gikane akana i lobo Acholi ni gin Acholi kun madi mo ata donyi mo ata i Acholi. Now, peny me aryo openya ni Udong, Udong kono tye gulu kono tye i lobo kwene, Udong openya ni, Pingo an atye ki mwong matego kuman me lobo Acholi? Ki dong an anongo mwong eni nining? Onyo an mwong eni anongogi nining? Udong amyero agammi ka maleng ni an lweny ma mega ocakke tin ku. Ocakke con, amyero awacci ni an me acel kong an abedo child soldier. An abedo child soldier i Northern Uganda kenyo. Acako bedo ocakke wa ki i Alice Lakwena i Kony Cilil. So an abedo child soldier dok dongona weng adongo i lobo Acholi, an adongo i lobo Acholi and an Acholi atik ki li maa Acholi wora bene Acholi. So lagam mukene tye ma lubbe ki lokki ni ni an adongo peko peko. Latin mudongo i peko nongo ryek, latin mudongo i lweny nongo ryek bedo calo aweno. Wan wadongo calo lutino aweno, wangeyo ma pud watino ka muduku okok ngo ma omyero kitim and kiringo i direction mani and kitim ngo wangeyo jami enoni. So peny ego niko weng mukene ni anongo information nining kit ma an anongo kwede information dong pe atwero gami dong pe atwero wacci. Ci omyero inge bene ni an ngat ma okwano history matek i level ma lamal en wa i cawa ni i lobo ka ma an atye iye atye ka medde ki kwan atye ka medde ki timo degree na so gin ma tye atamo ni agamo peny now tin abicako lok lok ma cakke ki lucat Acholi. Lucat Acholi amyero awacciwu atir, Acholi kicako catone con. Acholi kicako catone con and jo ma obedo ka cato Acholi-ni polle lutino Acholi ki tye jo mukene ma gudongo adonga i i Acholi ento i ada origin ma meggi pe tye Acholi. Tye ngat mo kany ocwalla lok kany ni otemo awany pe tye Acholi, otemo awany obedo lango. Ento otemo awany gire kit obed lango, lango ki Acholi wan weng dong acel, wan weng lwor. Ki me aryo, otemo awany kit nongo obed ni lango Lobo Acholi dong ocamo woko, pien wonne okwo i lobo Acholi kenyo ko weng, en bene okwo i lobo Acholi kenyo. So, ka iwaco ni otemo awany lango, pe atwero kwero lokki, ento langi ki Acholi Apokapokane dong ki bot an aneno peke, wan weng acel, wan weng lwor. Gin ma pire tek en aye ni cato Acholi omyero ogik koko. Neko Acholi bwolo bwolo kodi ma otemo awany oneko lukang yumbe ni omyero ogik koko. Kodi neko Acholi ma en tye medde ki neko Acholi ni eno ni aye gin marac ma wa Lubanga me polo pe ka cwako en otema en wan mukene nyo dano calo an ni atye ki cwer cwiny madit i kom otema wany ma pe atwero wacone. Cwer cwinya dit ma pe larre i kom otemo awany, pe atwero wacone. Pe atwero wacone awaca. Akemo ma mega ma tye i kom otemo awany, pe atwero wacone. Onongo myero ka donyo en donyo i cwinya onongo kono oniang. So gin ma tye, dano calo otemo awany gini gucako cato Acholi con, pe gucato ti cako cato ti cako cato Acholi tin. Me acel otemo awany onongo labul mucomo, labul moto moto i kit ma dano mukene lwongo kwede. Moto moto en aye mucomo, otema onongo bulu mucomo i teng yo i Nwoya i Anaka kenyo. Later otemo awany ojoining mony me ywe lee en otemo awany onongo tye escort pa nga pa Colonel Acoka ma kombeddi dong tye retired general otemo awany obedo calo kadogo pa nga pa Acoka. En dong later ma lweny pa ULA dong ULA dong ki, ki throwing gi out onyo ki overthrowing gamente pa Acholi nyo pa ULA en dong otemo wany gi bino gi mette gin ki bosse macalo Colonel Acoka kombeddi dong tye Major Acoka gine wek aket dong mere atir ni retired General Acoka. So Otemo cito betraying acoka ko en cito lokke ko dok ko bot Museveni gi i kare ma dong ngo Museveni gi dong tye i lum ma dong otema dok bot Museveni gi angeyo ni obedo yomcwiny madit bot Museveni pien ocito ki mwong weng pa ULA ocito ki mwong weng pa Cilil ocito delivering weng bot Museveni. Ki dong ocuko ni kwanyo lobo Acholi yot. Jo-ni eni tye ma kingi opokkeko, ee, awobe Cilil-li kingi opokkeko, gin mo matek peke, donyo i lobo Acholi yot. En macalo otema, ingeyo kit yo ducu ma omyero kidony kwede i lobo Acholi. En aye oweko ma dong lutino Acholi gua. Dong gucung matek ni, A Rwandis Tutsi eni opoko eni pe gungol Karuma, gugek ki loka kwija, gubino guciling wi Karuma teng king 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 pe katte ma guketo type muduku weng i wi Karuma ma ada onongo Karuma pe katte. Gin mutimme en aye otemagi kacel ki lutino Acholi mukene gugoyo plan gungolo oko ki ka ma kilwongo ni ngo ki i fort, Fort Masindi. Ka dano ma ngeyo Fort Masindi ka ma tye iye nyo Fort Kabalega, Fort Kabalega kenyo in ingak icito i joining. Lek coga, ci ipoto idonyo adonya i cid me ngo? I cid me apac i kare ca-ni, kunu dong idonyo i cid me apac direct. So ma dong joni gudonyo i dog nam, i nam Kyoga ki i cid me Kabalega nyo i Masindi, joni gunongo yeya. Otemo awany ogoyo plan ni kenyo kateko ki yeya kitwero ngo? Mony twero ngolo kenyo ko ki yeya ki jami lweny nyoko weng. En dong otemo awany leading mony eno. Gingolo ki i fort eno gipoto i Kyoga. Mony kato ko weng ki jami lweny ki mony madwong kato gidonyo i lango. Bino mony mukene dong lango i lira papac ki kabedo mukene gin dong gikato dong gidonyo cait me Gulu. En dong awobe Acholi gutono tokgi ata mere i dog Karuma ni gitye ka kuro ni joni pe obikato. Gubedo kunu dong ni calo guleng ambush nino adek nyo bino cabit acel. Guwiny muduku jemo around i kona opoka kenyo koro me cito i taun kuca dong pe larre. Itye ka nenone? Jo-ni ocelo muduku matek gudonyo ki i opoka eno i bunga opoka eno gupong paka i dye taun kulu. Ci dong lok cito o bot jo cani ma gitye i Karuma ni wun pud wubedo ata. Aa, jo eni dong gu taking over Gulu. So gamente pa Museveni guloyo gamente mere ki propaganda ya. Joni gin onongo research mo pe muromo botgi, muduku peke muromo ento propaganda obedo matek. So kigoyo mere propaganda ni joni gu taking over Gulu Barak. Onongo bene ada onongo pud pe gukwanyo over Gulu. Hmm? So kit ma dong joni gipo kwede dong gibino mony dong odonyo oko i dye taun Gulu. Nongo NRA gudonyo oko i dye taun Gulu, research dong matek, lweny tye matek, lweny ojimo i dye Gulu. Itye nenone? So, gin ma oweko mere NRA ki Museveni gudonyo i loc en aye mere propaganda matek. Propaganda aye odonyo matek. I Radio Uganda bene kicito ki declaring ni Kampala ki taking over ko, onongo pud Kampala pud pe ki taking over. Eh? So propaganda obedo tek. So propaganda is another tools of lweny ma ka wun lutino Acholi ma wutye ki miti me lweny ada ni wu delivering yo lobo Acholi wuket propaganda obed namba acel. Propaganda yo mukene madit me lweny and through propaganda you can even take over the government labongo lweny. Yes, propaganda okwanyo gamente madwong ma wan ma wakwano history ni wangeyo. Ento I still emphasize ni revolution, revolution en aye gin maber loyo pien gamente mo keken matek calo ngo hmm? Revolution can take over pien the people united can never be defeated. The people united can never be defeated. Ongayo madwong paka Napoleon o leading revolutionary war in the late in the late 1797. So revolution pire tek. So dano ojem Pien ka wajemo, gin ma loyo wan peke. Jo ma gitye ka treating wan marac eni gitye ka ono wa i gamente pa Museveni ni ki nok tutwal. Ento wan macalo anywali me Uganda kacel ki Acholi wadwong waloyo ki. Oweko na aneni recording ma mega awaco ni jo ma gicwako ni Rwandese Tutsi onyo Banyamulenge ko Bayima eni gumedde ki bedo i lobo Acholi pe gi o. Pe gi o wa 1%, they are around 0.5 onyo 0.2%. Ki dong omyero wunge ni Acholi obedo ka gwoko Adonyi tutwal i lobo Acholi. Wabedo ka gwoko Adonyi tutwal en Adonyi kombeddi gulokke i komwa. Wapito Adonyi tutwal, ngom Acholi opito Adonyi tutwal i lobo Acholi. En Adonyi en aye dong kombeddi gitye ka medde me kelo Adonyi luwotgi i lobo Acholi. Adonyi gitye ka medde ki me cato Acholi. Yes, gitye ka medde me cato Acholi. Tye lwaki dano ma kombeddi tye ma kicwalogi i palament ma gipe Acholi. Gipe Acholi. Lok mapol ki ripot mapol tye ma an anongo madwong ma nyuto ni Ojara Martin Mapenduzi pe Acholi. Dok aye 100% ni Ojara Martin Mapenduzi pe Acholi. Ojara Martin Mapenduzi tye madi wa wonne ma yam tye lapwony i Kidumai, gine ma tye lapwony i Pandwong Primary School onongo waco bene atir ni en emadi. En dano weng onongo gingeyo ni won Ojara Martin Mapenduzi obedo madi ma oa ki i cait tung Ajumani. Gudongo adonga gukwo akwoya i lobo Acholi ento gin pe Acholi. Tye nenone? So ka kimedde ki gwoko akan i dye Acholi omyero wanenu ni akan omyero pe wigi odug tek. Dok akan pe omyero gubed ka lok pi wan kaka, pien adonyi pe twero lok matek pi kaka. Tuma wageno keyo ka ni wageno adonyi. Yes, pien i Acholi wa okeyo bene ca mukene ki kare mukene pe bedo ki dwan me lok i kaka nyo i dyekal. Ci dong pingo Adonyi calo Ojara Martin Mapenduzigi wun dong macalo Acholi kombeddi wutye ka genone ni gin aye gubed lutela ma megwu? Pingo wutye ka geno Adonyi calo Ojara Martin Mapenduzi ni gin aye gubed lulok pa Acholi? Gicako lok pa Acholi pi Acholi nining kun Acholi gin kun gin pe Acholi? So gin pe gitye ka neno lit pa Acholi pi ni gin pe Acholi. Yes, pien gin pe Acholi. Wan macalo wan lutino Acholi kikome atik lili ni wan aye watye ka neno peko pa Acholi ki lit ma tye ka timme i Acholi. En oweko wawaco jwi ni ka kiyero dano, kiyer Acholi kikome. Lok mukene tye ma nyuto ka maleng ni Sharon Ban Moi Woman MP me me ngo me Gulu District bene pe Acholi. En bene aye ni Sharon Ban Moi pe Acholi. Ripot tye madwong ma nyuto ni Sharon Ban Moi pe tye Acholi. So this documentary onyo ki information eni mapol-li okel ony bota weng wek aonygi i social media weng wek Acholi onge anga me anga wek pe kimedde ki bedo ka yero larok onyo adonyi mo ni en aye otel wan. Pien kombeddi jo mukene gitye ka myero gingo Gilee nyo gitel lobo Acholi by force. En ka pe wun wubedo maryek, wupoyo ni i nino mo lutela ducu me i lobo Acholi nongo gipe Acholi. Nongo gitye en Rwandese Tutsi. Pien kombeddi wa Rwandese Tutsi eni ma wun wuboro abora kono ni ah, Kono kono nga kono wun wuboro abora ni Banyankole kun gipe Banyankole. In adonyi mo i nino mo dong gin aye gubicako loyo wan me bedo calo LC ma megwa pien dong mogo bene dong awinyo ni gitye myero cung LC i Acholi. Gitye ka myero cung LC3 i Acholi gicako cung i LC3 macalo gin anga. Dong cwinya bene tye ka cwer matek tutwal i kom jo moni eni ma gunyomme ki Acholi, gunyomme, gunyomme ki kaka mapat, eh? Pien otema kombeddi lumegine weng gunyomme ki omegi Museveni, gunyomme ki kaka pa Museveni-gi. Pen mogi kombeddi onyomme ki Munyarwanda, kaka pa Museveni-gi. Rwot apire kombeddi onyome ki Munyarwanda kaka pa Museveni gi. Ojara Martin Mapenduzi tye kombeddi in love affair ki dako Munyankole gine Munyarwanda mukene opango ot bote tye Kampala bene tye ka mito kelone. Haya! Dano calo Akol Anthony, Akol Anthony dong tye ki Munyarwanda ne. Gibwaro abwara ni gicito ka yenyo pii, mon cani tye ki pii. In ka imito cito ka yenyo Munyankole onyo Munyarwanda onyo Rwandese Tutsi, pe icit ka yenyone ki nying nyang ngom pa Acholi. Ojara Martin Mapenduzi ka itye ka mito cito ka tongo keny i lobo pa Rwandese Tutsi onyo i Nyankole, cit itong keny ki nying ngom pa Madi. Pien in macalo Ojara in pe Acholi, in Madi, in Adonyi ma Acholi ogwoki agwoka. En oweko ijingo ni tigiri calo gwana ma dyel oturo, calo gwana ma mac owango. Ojara Martin Mapenduzi pe Acholi en wa omine deyo moko omine deyo obedo botwa i bac pak kenyo lamer mo ma lakwo. Kare ducu maro gak i buc ki police station lok kom kwo ki mero, mero mer mogo buto en iteng yo. Deo okwanyo mero pa wonne, wonne bene onongo lamero en calo deo eno. Tye nenone. So dano calo ojara gini pe omyero gubin ka kakare i lobo Acholi. ni gin aye dong lulok pa Acholi kun gin pe Acholi. Ocakke i yero ma bino wun Acholi omyero wucak bedo ryek dok i cawa-ni omyero watimu gin ma kilwongo ni community sensitization, wawacu wek Acholi onge anga ma pe wan ki anga ma wan. Pien Acholi kombeddi gitye ka bolo kwir bot Adonyi, gitye ka miyo kwir bot Adonyi ma gudonyo i lobo Acholi. Dano calo Canta Okot bene, Canta Okot pe Acholi. Tye munyoro ento pa Canta Okot beberne tye ni pien Canta Okot onyomme i lobo Acholi onyomme ki Okot ci dako Acholi dok onywalo lutino ki Okot pa Canta Okot watwero ye pien ni dakowa Canta Okot tye dakowa dok tye megiwa enoni twero cung i Acholi kakare pien tye cung pa coge. But jo eni ma gipe Acholi ma wan bene pe wangeyo maber ni pe Acholi calo Sharon Balmoi, Ojar Martin Mapenduzi ki mukene madwong ata ni omyero wamedone ki identifying gi ki exposing gi wek gunge ka gibedo i lobo Acholi omyero gubed calo adonyi ento pe gubed ki tek wic me cako cato ngom pa Acholi. Kombeddi lucat Acholi tye ka dugo dwong pien wun macalo Acholi nyo wan macalo Acholi watye ka yero jo ma pe Acholi. So jo eni pe gingeyo peko pa wan Acholi. Pe ginongo litte. Kombeddi gitye ka coko omegigi ki lumegigi ki watgi me bino ka invading lobo Acholi, me bino ka yako ngom i lobo Acholi. Sharon Bad Moi kombeddi tye ka coko lutugi Rwandese. me bino ka yako ngom i lobo Acholi, me bino ka wango makar i lobo Acholi. Several times nye obino ka bwau kabedo ka winye i lok me balo bunga i lobo Acholi. So omyero kimedde ngat ma pe Acholi omyero wawacu lok atir i wiye ocak yenyo yo gangi ococon. Pien jami ka oballe obiballe ma pe obiyubbe. Jo mukene wabi handling gi through mob justice. Pien wan pe watwero pito in i lobo Acholi, in dok ilokke me cato wan Acholi, me cato ngom ma megwa, me kelo omegini ki wadini me konyo lweny i kom Acholi, me cako kelo intruders luwoti me pongo lobo Acholi me konyo wun ki lweny. Lobo Acholi pe kabedo pa Adonyi, Adonyi ocak yenyo yo ganggi. Dok Acholi ka mitte ni wan wayabu adwi me clearing gangwa ci omyero wayabu. Ka mitte ni wayabu adwi me defending ngom ma megwa this is the right time because we have the reason me yabo adwi watye ki tyen lok matir me lweny pien kitye ka invading ngomwa kitye ka yako ngom ma megwa wan wabidok kwene wan macalo Acholi ka wabedo ka ling ngoko mot. Wabedo ka neno ka wabedo ka neno jo ma gitye ka catowa, wanenogi anena. Omyero wacaku lweny i cawa-ni ma joni pud pe gunyono ka tyengi, ma Rwandese Tutsi pud pe gunyono ka tyengi i lobo Acholi, dok pe omyero wamiyu kare botgi ni gunyon ka tyengi i lobo Acholi. Pe myero wamiyu kare botgi. Pien kombeddi giloko atir, giloko ma wigi tek i lobo Acholi, kun giwaco atir ni ngom eni pe opore ki Acholi, Acholi kaka maming. Co myero wan wanyutu bot joni ni wan pe kaka maming. Omyero wanyutu bot Rwandese Tutsi eni, Banyamulenge eni ma gudonyo i lobo Acholi ni, ni ming pe kinyibo i lobo Acholi dok lobo Acholi pe ka nyibo ming. Co gin ma tye dano calo Ojara Martin Mapenduzi. Lok pa Ojara Martin Mapenduzi tye i wango i apul. Pien Ojara Martin Mapenduzi okwalo Acholi tyen mapol i kare ca otuko ki wi Labeja pien onongo ni miti ngec pa Labeja nok. Gucito gutimo gin ma kilwongo ni unity, ocito oribeko. En aye waci ni ka ma ojaro niang ni cene tye iye, obiride kunu calo ngwec cet, obi-pretending calo en maber, calo en dano maber, kun lakwo layak. Ocito otuko ki wi Betty, aolo can gi, otuko ki wi labeja gi, dinge i nget labeja kit mo keken pien ongeyo ni ciling me yubo gudi kimiyo tye mapol. Otuko ki wi labeja, okwalo ciling mapol ada. Labeja pe lakwo, ento ojara aye dong obedo agoyo plan ducu kit ma omyero kikwal ki cente me yubo gudi i gulu, kit ma omyero kiding ki yo i gulu. Ojara Martin Mapenduzi lakwo mada, en cente me kwo me gudine mukene ogedo ki ot. Ogedo ki twon ot bot mine i Roca. Ojar Martin Mapenduzi an angeyo wa ot ma igedo bot meni i Roca. Ngom meni bene owil awila. Ngom me Roci pe ngom ma megwu. Owil awila. Ogedo ngom ki ogedo ot kunu ki cente ma okwalo akwala ki i gulu ki i cente me yubo gudi kombeddi remo pa dano tye ka o i yo laco yo pa remo pa dano tye ka o i dye taun gulu pi ni ojaragi gukwalo cente gudingo yo gudi-gu. Remo pa dano tye ka o ento inongo ni gukwalo cente gugedo ki ot i wi mine i roc. Roc tye i caid me patiko pa bwo pien an angeyo lobo Acholi kwici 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 kwici. Ot mukene ogedo laco ki kwene wangeyo ot ma ojara ogedo ki cente kwo ma weng i dye taun Gulu kenyo. Ngom mogo mukene ma tye i wota ma tye ariya me wota ojara Martin Mapenduzi otiyo ki opic ma mege. Oyako ngom mine ogubo gubo gago calo mege. Acholi omyero wuyab wangwu i kom ojara ma pi din mapenduzi ma pud pe ocatowa. I nino mo ojara ma tyen mapenduzi in ibikok, ibikok dok ibiniang ni lobo Acholi pe ka nyibo ming, dok ibiniang ni Acholi ka okeco rac. Ko ibed ka nyibo mingi ni in ingeyo yongo lok tutwal, ikwalo Acholi, icato Acholi, icito i FM radio station, oyongo lok oyubbeo. En Acholi mogo ma ming ma pe gingeyo piny gitamo ni gingeyo ma gingeyo gingeyo in maber. Wan aye wangeyo Acholi ojara ma tyen mapenduzi maber pien wadongo adonga kedgi i kit gum. Wangeyo kwone, wangeyo yakke, wangeyo aramme. An angeyo min ojara Martin Mapenduzi, angeyo wonne, angeyo ki omegine weng. So dano ma gitye ka kwalo wan macalo ojara Martin Mapenduzi gini, they must be exposed. Dano calo Sharon Balmoigi ma gitye ka caro wan ni, they must be exposed. And dano ma gitye ka caro wan calo akolgi, gitye ka yubo arege mukene me medde ki neko Acholi. Omyero wamoyogi ka maleng dok pe kidwokogi i lok me tela. Pe omyero kidwokgi i leadership. Gigedo ot pa megigi woko dong loka Karuma, gitero jamigi maber ento gitye ka cam kany ki nying Acholi kun bene nongo gin pe Acholi. Wayabu wangwa i kom luneko ma gitye ka leko Acholi. Cwinya tye cwer ni en luneko ma tye ka neko Acholi ni wun pud wutye ka cwalogi i palament. Dano calo lamwaka Katarin ma cware tamo ni neko en aye dong ber nyo kwalo ngom pa Acholi en aye ber ni dano calo lamwaka Katarin gini omyero pe gidwok i palament. Pien ka gin gitamo ni neko en aye dong gin maber, omyero nek aye omigi kwi. Man cwinya cwer ni lamwaka Katarin pe bene anyira omoro, lamwaka Katarin bene pe a ki omoro, lamwaka Katarin bene pe tye mon omoro, ci pingo jo omoro gitye ka miyo kwi bot lamwaka Katarin? Wun jo omoro district wiwu obale abala, mon peke i omoro district kunu. Lutino mon nyo anyira peke i Omoro district kunu, wun wutye ka miyo kwir bot lamwaka Katarin calo anga? Lamwaka Katarin onongo myero odok ki kwir zero, pe onong kwir mo keken i lobo Acholi. An awaco atir ni dako ma cware laneko nongo en bene laneko, dako ma cware lawol nongo en bene lawol. Omyero kinwowu lok kidi wun Acholi. Omoro lamwaka Katarin omyero pe odoki i palament. Me acel lamwaka Katarin pe a ki omoro, pe anyira pum anyira omoro bene. Bene cware laneko, cware aye gitye ka yako ngom pa Acholi, gin aye gitye ka konyo Museveni kacel ki Rwandese Tutsi, Rwandese Bahima eni me yako ngom pa Acholi. Pingo dok omiyo ngom bot Acholi, bot, bot jo ma kumeno? Omiyo kwir bot lamwaka Katarin gi pingo? Pingo omiyo kwir bot jo ma gitye ka yako ngom pa Acholi? Ma nyutte ni wun ka wutye ka medde ki miyo kwir botgi, rom ma tye ni wun wutye ka pito labwor me bino mwonyo lobo Acholi. Wutye ka medde ni gin wutye ka miyo kwir botgi pien nongo wutye ka wacone ni gumyero gumedde ki yako ngom pa Acholi. Lamwaka Katarin omyero pe odok i palament. Sharon Ban Moi omyero pe odok i palament. Ujar Martin Mapenduzi omyero pe odok i palament. Hillary Onek omyero pe odok i palament. Winy cet marac. Palamenne dong wun wumito wugwokke iye, Acholi dong wutye i yako Acholi ayaka. Hillary Onek kombeddi tye ki mwaka cok 80 wiye abongwen ento pud pe ye weko tela bot latin pa labek mukene. Pe tye ka ye weko tela. Wuyab wangwu Acholi, wuyab wangwu. Omyero to onekwa i mwaka adi kulu? Omyero kicatwa pi mwaka adi? Wakwano, wuculo lutinowu i gang kwan, ento pud wucito ka yero latiyo mo ni en aye obed MP ma megwu. Wutye ka cito ka yero. Dako mo ma cware tye laneko ni omyero gumedde ki neko Acholi. Wutye ka yero dako mo ma cware tye layak ngom pa Acholi ni omyero pud gumedde ki yako ngom pa Acholi. Wutye ka yero adonyi mo calo Ojara Martin Mapenduzigi ki Bal Moyigi calo wun lutinowu pe, calo wun pe wunywal. Tim miyo ki tim bwolo bwolo eni omyero ogik koko. Aloko man ducu pi lit pa jami ma tye ka timme i lobo Acholi. Lwonga ni His Excellency Daniel Soka.